Nyob zoo ib tsoom phooj ywg niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, hnub no kuv yuav los piav ib zaj movie rau peb sawv daws tau mloog. Zaj movie ntawm no muaj lub npe hais tias Niam Nkauj Plaub Hau Dawb. Yog li ntawd thov nej cov ua niam ua txiv ua phooj ua ywg ho ua siab ntev nrog kuv mloog seb zaj movie ntawm no thaum pib mus txog ntua thaum xaus seb yuav zoo li cas. Nws lub hauv paus tau pib ntawm kev sib tw los ua tus coj los yog los ua tus cau xam nav tus tshiab ntawm lub roob Npu Twb. Cua Ij Ham los yog phab ej yog ib tug neeg uas txawj ntse thiab muaj lub peev xwm, kuj tau koom kev sib tw rau zaum no thiab. Txawm hais tias nws yuav txhob txwm ua kom swb rau zaum no, tus hoo cau xam nav yog nws tus xib fwb ho xaiv kom phab ej nce los ua tus cau xam nav. Phab ej thiaj tsis pom qab yuav ua li cas, vim txhua tus los yeej nrog pom zoo. Cau xam nav thiaj li kom phab ej nqa qhov tshuaj hoom vaj coj mus ua khoom plig pub rau txiv huab tais, thiaj yuav ua rau txiv huab tais tau pom tus cau xam nav tus tshiab. Phab ej thiaj li tau sawv kev tuaj mus tam sim. Nws mus nrog rab ntaj cau xam nav. Lub sij hawm mus txog ib tog kev, nyob nyob phab ej cia li hnov lub suab, suab raj uas zoo mloog heev. Nws thiaj li tau raws lub suab raj ntawd mus, nws thiaj li tau nkag mus rau lub qhov tsua zaj daj. Nyob rau hauv lub qhov tsua ntawd kuj tau muaj ib daim txiaj zeb uas muaj ib co ntawv sau nyob rau sab hauv. Phab ej thiaj tau nyaj mus saib, tab sis nyob rau lub sij hawm ntawd cia li muaj ib tug poj niam plaub hau dub ntev tuav rab ntaj ya tawm los ntawm tus dej tsaws tsag. Nws thiaj tau hais tawm los hais tias, tsis pub koj nyeem cov ntawv ntawm ko. Phab ej tib zam thiaj teb rau nws hais tias, tsis pub kuv nyeem los kuv yeej tsis nyeem thiab, ua cas ho yuav sib ntaus sib tua li ko na? Nas ej thiaj li tau teb hais tias, leej twg kom koj nyeem yam tsis tau kev tso cai mas. Ces nas ej kuj ncaj qha mus muab phab ej ntaus. Phab ej thiaj li tau tiv thaiv nws tus kheej cia, thiaj li ua rau daim phuam vov nws lub ntsej muag ya poob tawm los, thiaj li ua rau pom nws lub me ntsej muag dawb mos thiab zoo nkauj heev, ua rau nas ej haj yam yuav muab phab ej tua. Tab sis nas ej txawm yuav siv kev txuj npaum li cas, phab ej kuj xam maj tiv thaiv nws tus kheej tau tas, thiaj ua rau nas ej pib muaj siab rau phab ej. Thaum nkawd sib ntaus txaus lawm, phab ej kuj tau qhia nws tus kheej thiab tseem tau noog nas ej lub npe. Nas ej thiaj li tau teb nws hais tias, koj xav paub mus ua dab tsi? Kuv tsis muaj lub npe. Ces nas ej kuj ya dhia tuaj mus siv rab ntaj kov pob zeb kom dej ntws tawm los npog cov ntawv saum daim txiaj zeb. Ua ntej nws yuav dhia ya tawm mus, phab ej thiaj li tau qw tawm mus hais tias, yog wb tau rov qab los sib ntsib, kuv yuav tis ib lub npe kom zoo rau koj na. Los sab ntawm lub zos Tshuas Xeem, yog lub zos tus mej thab Cua Tsoo Liaj, yog phab ej yawg qhov chaw ua hauj lwm. Zej zog sawv daws tuag tshaib thiab tshaib plab, lawv thiaj li mus txeeb khoom noj ntawm koom thab. Tus hoo mej thab thiaj li tau hais rau kom cov tub rog tuaj mus ntes cov pej xeem uas txeeb cov zaub mov. Nyob ib pliag tus taij thaub kuj tau caij nees ncaj qha los. Tus hoo mej thab thiaj tau noog nws hais tias, taij thaub, koj los dab tsi ntawm no? Taij thaub thiaj teb hais tias, kuv los raws ntes As Xu Li Yus, tus hluas nkauj tub sab uas muaj koob nrov npe. Tus hoo mej thab tau hnov li ntawd thiaj tau hais tawm los hais tias, koj tsuas yog tus mws paj me me, koj tseem kam los txeeb kuv daim nqaij thiab los? Nyob rau koom thab Tshuas Xeem, koj tsis txhob los poog, a tsij khiav mus. Ces tus hoo mej thab kuj tau caij nees ncaj qha mus los sab ntawm phab ej. Zaum no nws kuj tau tuaj mus txog tim tsev huab tais lawm. Ces nyob rau lub sij hawm nws tseem zaum hawm tub huab tais, kuj muaj ib tug hluas nkauj ntsia tuaj rau nws nrog kev muaj siab. Ces tom qab ntawd phab ej kuj tau nqa cov tshuaj tuaj mus rau txiv huab tais, tab sis phab ej kuj tsis tau mus hawm vim huab tais tsis haum nyob. Phab ej thiaj tau muab cov tshuaj rau cov tub qhe, tab sis Vaj Coos Xias pab pawg 9000 xyoo kuj tau muab qhov tshuaj coj los noj. Ces nws kuj tau nqa ib yam tshuaj coj mus rau txiv huab tais noj, thiaj li ua rau txiv huab tais tau tag sim neej lawm. Lawv thiaj tau tshaj tawm los mus hais tias xyoo 1962, Nim Koos Coos tau tag sim neej lawm. Tom qab nws tau noj qhov tshuaj hoom vaj tau 29 hnub, ua rau cov coj nyob rau tsev huab tais tau sawv los sib txeeb ua tus coj, thiaj ua rau tau lub npe hais tias rooj plaub hoom vaj. Tus coj 9000 xyoo thiaj tau txib oo kha lav tsho dub pais caum raws phab ej los, ces kuj los ntawm sab toj roob Qaim Hli, yog ib lub toj roob uas ntxhab thiab phem heev, yog suam roob tiv thaiv, thiab tseem yog toj roob uas As Xu Li Yus tau coj cov pej xeem los nkaum rau ntawm no. Nws muab tsa ua lub a na cas qais hli. Tus As Xus Lis Yus ntawd kuj yog Nees Ej, nws yog tub sab hluas nkauj uas mus tub sab cov neeg muaj, cov khuv nas phem, nqa cov nyiaj los pab cov pej xeem, cov txom nyem thiab raug tsim txom. Nyob ib hnub Nees Ej tau tuaj mus tshuam xeem vim tuaj khuj rau tus mej thav tsis pub nws txib thiab tsim txom tej pej xeem ntxiv mus lawm. Nyob rau tom qab uas Nees Ej rov mus, tus hoo mej thav tau muab tus mej thav tua, muab lub txim txhaum pov rau Nees Ej. Cov tub rog sawv daws thiaj tau chim siab, tau thov kom tus hoo mej thav tuaj mus pauj kev chim siab. Ces tus hoo mej thav thiaj li tau txib kom cov tub rog tuaj mus muab lub toj roob qais hli xauv cia, caum ntes Nees Ej los. Los sab ntawd Phoj Ej, nws tus kheej ntawd twb tseem tsis tau paub hais tias lawv raws txhom nws, nws thiaj li ke mus ke pab tib neeg raws kev, faib zaub mov rau cov neeg tuag tshaib. Ces nyob ib pliag cov tub rog tau txhom Nees Ej tus xim noob los, coj nws los tua rau pej xeem saib, ua rau sab hauv zos ntxhov pes hnyo. Ces ib pliag Nees Ej kuj tau ya tawm los pab nws tus xim noob tawm mus. Cov tub rog tau ntsia pom li ntawd thiab sib tw tua hneev rau Nees Ej, thiab ua rau Phoj Ej uv tsis tau, ncaj qha los mus pab Nees Ej. Tom qab ntawd Nees Ej kuj tau coj Phoj Ej thiab ib txhia pej xeem caij nees khiav tawm los mus, ncaj qha los mus rau toj roob qais hli. Yam nws tsis paub hais tias tau coj tus taij thaub uas nyiag tuaj soj ntsuam mus thiab. Tsis tas li ntawd, cov pej xeem uas coj tuaj ntawd tseem muaj mob sib kis thiab. Tus txwj laug uas tau paub li ntawd, nws thiaj li tau txib kom coj cov pej xeem, cov nkag tuaj tshiab, coj lawv mus hlawv kom tag. Cov pej xeem sawv daws lawv thiaj li tau thov kom hlub thiab pom siab. Phoj Ej uas tau pom li ntawd, nws thiaj li tau thov lub sij hawm rau nws kom sim kho tus kab mob ntawm no tso. Nws tsuas thov lub sij hawm peb hnub, yog hais tias nws kho tsis tau, ces nws kuj thov nrog lawv tuag ua ke thiab. Tus txwj laug thiaj tau pom zoo. Phoj Ej thiaj li tau maj zeeg nqis tes mus xawb nrhiav cov tshuaj uas yuav coj los siv. Cov pej xeem kuj tau sib pab koom tes nqa cov khoom ntau tsav ntau yam los rau, tab sis kuj muaj ib yam tshuaj tseem ceeb uas tsis muaj. Tus txwj laus thiaj tau los hais rau Nees Ej hais tias yam tshuaj uas tsis muaj ntawd yuav tau mus nrhiav ntawm lub qhov tsua Yus Mees. Phoj Ej thiab Nees Ej thiaj li tau ncaj qha mus ntawm lub qhov tsua Yus Mees, yog ib lub qhov tsua txwv tsis pub tib neeg mus, nyob rau hauv toj roob qais hli. Nees Ej los kuj tsis paub txoj kev nyob rau lub qhov tsua no thiab, nws thiaj li tau tshuab raj hu cov hma tawm los kom pab los coj kev. Phoj Ej thiaj tau hais tawm los hais tias, Koj paub hma cov lus thiab los? Nees Ej thiaj li teb hais tias, Thaum kuv tseem me, kuv raug cov hma yug kuv los. Nkawd ob leeg ke mus ke sib tham, thiaj li mus pom qhov chaw de tshuaj. Phoj Ej thiaj tau hais tawm los hais tias, Liaj Nim Xyaa, koj tsis nco qab lawm los? Kuv tau hais tias kuv yuav tis ib lub npe rau koj. Tus neeg zoo nkauj yuav tsum muaj ib lub npe zoo. Koj hais tias hauv ntiaj teb no yog dua koj lawm leej twg thiaj li yuav phim lub npe ntawm no? Nees Ej tsuas tau ntsia ntsoov Phoj Ej, ua rau tsis hais ib lo lus li. Tab sis hauv nws nruab siab ntawd kuj nyiam lub npe ntawd heev. Tom qab ntawd Phoj Ej kuj tau siv txhua txoj hau kev los kho tus kab mob ntawm no. Nees Ej los kuj tau tuaj txhawb dej siab rau Phoj Ej, thiab tuaj nyob ua nws luag tas li, ua rau Phoj Ej thiaj tau nug Nees Ej hais tias, Ua cas koj ho xav hais tias kev hlub yog yam uas phem tshaj plaws mas? Nees Ej thiaj teb hais tias, Kuv tus xib fwb tau qhia rau kuv thaum kuv tseem yog hluas nkauj, nws tau nyiam ib tug txiv neej heev thiab xav nrog nyob ua ke. Tom qab ntawd tus txiv neej tau ntxeev siab rau nws, ua rau nws mob siab heev, nws thiaj li txiav txim siab tsis thov ntsib nws ntxiv. Lub raj ntawm no yog lub raj kev hlub ntawm nkawd ob leeg. Phoj Ej thiaj tau hais tawm los hais tias, Qhov tseeb kev chim siab kuj ua rau mob siab heev ib yam nkaus. Yuav tau muab kev chim siab tso mus ces txhua yam kuj yuav txawj zoo. Nyob los kuj los txog hnub txiav txim, kuj ua rau muaj txoj hau kev tawm. Cov pej xeem sawv daws uas raug mob tau zoo zuj zus tuaj. Nees Ej thiaj li txiav txim siab ua noj ua kev zoo siab rau lawv sawv daws. Phoj Ej los lub sij hawm no kuj tsis xav maj zais nws tus kheej uas nws muaj rau Nees Ej tau lawm, nws thiaj li tau muab Nees Ej hnia. Nees Ej los kuj cia Phoj Ej ua raws li lub siab nyiam, ua rau nkawd ob leeg tau muaj kev hlub zoo zoo ua ke. Ces Phoj Ej kuj tau hais tawm los hais tias, Nim Xyaa, koj nrog kuv mus ntsib kuv yawg nawb. Kuv tsuas seem nws ib leeg thiaj yog kuv tsev neeg. Tab sis los hnub tom qab, Phoj Ej peb tug xib fwb nrog rau cov tub rog kuj tau tuaj rau toj roob qais hli. Nees Ej thiaj li tau tiv thaiv Phoj Ej cia, ua rau tus Oo Qha Las Kuv tsis tau, thiaj li tau ntaus Nas Ej cov neeg. Phab Ej thiaj li tau tuav Nas Ej sab tes cia, thiab tau hais tawm los hais tias nws tsis yog cov mas, nws hu Liaj Nim Xas, sij hawm no nws yog kuv tus neeg, yog tseem muaj kuv, kuv yuav tsis pub leej twg los ua phem rau nws. Tus xib fwb thiaj tau hais tawm los hais tias, tab sis koj tus hluas nkauj ntawm no tau muab koj yawg tua, nws tau muab qhov puav pheej rau Phab Ej saib, kuj ua rau Phab Ej tsis xav ntseeg. Tig los ntsia Nas Ej, Nas Ej thiaj tau hais tawm los hais tias, kuv tsis tau tua koj yawg, tab sis ua rau Phab Ej los tsis ntseeg Nas Ej. Nas Ej thiaj tau hais tawm los hais tias, koj tsis ntseeg kuv puas yog? Yog hais tias koj tseem xoom xais kuv ib qho me, kuv kuj tsis tsim nyog ua koj tus neeg. Phab Ej thiaj tau teb hais tias, kuv yuav tsis pub koj tu siab uas koj yog kuv tus, tab sis kuv yuav tau nrhiav tus neeg phem uas tua kuv yawg kom tau ua ntej tso. Sij hawm no Npus Twm poob phem, kuv yuav tau txhom koj ua ntej, tos kuv es kuv mam li rov tuaj ntsib koj. Ces Phab Ej kuj nyaj tawm los mus, ua rau Nas Ej tu siab heev thiab quaj tawm los. Ces tom qab uas Phab Ej tau tawm ntawm toj roob qaim hli mus, nws kuj raug kaw nyob rau hauv nkuaj, niaj hnub nyob nrhiav hauv kev tawm, thiab ua rau nws tau ntsib Xoom Cheem Tij uas raug poob phem ib yam. Nws thiaj tau qhia rau Phab Ej kom muaj txoj sia nyob mus ntxiv, nrhiav kom tau qhov tseeb, txawm hais tias yuav raug teb chaws hais los xij. Ces nws kuj tau muab ib co ntawv keeb kwm liaum toos vib thi coj cov tub rog ua rog muab rau Phab Ej. Ces tom qab ntawd tsis ntev, Xoom Cheem Tij kuj raug tua pov tseg. Tus coj 9,000 xyoo thiaj tau hais rau Phab Ej kom Phab Ej nqa Xoom Cheem Tij lub taub hau mus qhia rau Xoom Cheem Tij pab pawg hais tias yog leej twg tsis nyob twj ywm ces qhov no yuav yog txoj hau kev kawg ntawm tus neeg ntawd, vim muab qhov no coj los pauv nrog koj qhov xov xwm tshuaj hoov vaj, kuv yuav pab ua rau kom xov xwm ploj mus. Ces Phab Ej kuj tau ua raws li nws hais. Tus coj 9,000 xyoo thiaj tau hais ntxiv hais tias, ib hav koj yuav tau yuav poj niam, kuv yuav qhia khuam lav rau koj. Kuv tau muaj poj niam, ua ntej yuav nkag tuaj rau tsev huab tais, kuv muaj ib tug ntxhais. Ces nws kuj tau hu Thim Thim, hu nws tus ntxhais nkag los. Thim Thim kuj yog tus ntxhais uas nyiag ntsia Phab Ej yam muaj siab. Hnub tom qab, Phab Ej kuj tau ua raws li hais, nqa Xeem Tij lub taub hau ncaj nraim tuaj mus liaum toos. Nws tau siv tswv yim nqa phau ntawv liaum toos nyiag muab rau tus mej thav liaum toos. Nyob rau lub sij hawm ntawd sab ntawm Nees Ej, xov xwm txhua yam ntawm Phab Ej kuj maj mam raug xa tuaj thiab paub txog xov xwm uas Phab Ej yuav poj niam, ua rau Nees Ej mob siab heev, thiaj li ua rau Nees Ej ntuav ntshav kiag tawm los. Ces nyob los kuj txog hnub Phab Ej ua tshoob, lub sij hawm Phab Ej tseem nyob rau hauv txaj, Thim Thim kuj tau hu Phab Ej kom los qhib nws daim phuam vov ntsej muag, tab sis Phab Ej ho hais tawm los hais tias, kuv twb muaj tus neeg kuv hlub lawm, ua rau Thim Thim hais tsis tawm ib los, maj zeeg qhib daim phuam tawm los. Tab sis nyob rau lub sij hawm ntawd, Nees Ej kuj tau ncaj qha tuaj thiab tau hais tawm los hais tias, koj hais tias yuav rov qab tuaj ntsib kuv kom kuv nyob tos koj, ua cas koj ho dag kuv? Puas yog koj xav hais tias tus tua koj yawg yog kuv los yog tim tus hluas nkauj ntawm ko? Cua Ib Hav, koj yuav yuav nws tiag tiag los? Phab Ej thiaj teb hais tias, tiag, kuv yuav yuav nws. Nees Ej thiaj li tau siv rab ntaj muab Phab Ej hno lub hauv siab. Thim Thim uas ntsia pom li ntawd thiaj tau muab Nees Ej npuaj sab plhu. Nees Ej tu siab heev thiaj tau hais tawm los hais tias, kuv ntsia koj yuam kev lawm tiag tiag. Txij hnub no mus kuv thiab koj tsuas tag li no lawm xwb. Ces Nees Ej kuj tau nyaj tawm los mus nrog rau kev mob siab nyob saum nws lub taub hau, xav txog nws tus xib fwb lo lus, xav tas xav dua. Ces ib pliag cov tub qhe kuj tau tuaj pom Nees Ej, lawv sawv daws thiaj li yuav muab Nees Ej txhom cia. Tab sis nyob rau lub sij hawm ntawd lub ntuj cia li txawv txav, ua rau Nees Ej cov plaub hau maj mam dawb pauv los mus thoob tag nrho nws lub taub hau. Cov tub qhe sawv daws tau pom li ntawd thiaj ua rau lawv sawv daws ntshai heev, tab sis kuj ua rau lawv sawv daws txiav txim siab siv qw ntaus Nees Ej. Phab Ej tau pom li ntawd thiaj li tau tawm los pab Nees Ej muab cov tub qhe xyuas hauj lwm. Thim Thim thiaj li tau ncaj qha tawm tuaj kom cov tub qhe tso Nees Ej mus. Ces Thim Thim kuj hais rau Phab Ej kom coj Nees Ej khiav tawm mus. Ces ua ntej Phab Ej yuav mus, Thim Thim kuj tau nug Phab Ej hais tias, Ib Hav, koj los yuav kuv ua dab tsi? Phab Ej thiaj teb hais tias, Vim kuv xav tua ib tug neeg. Thiaj ua rau Thim Thim paub hais tias tus ntawd kuj yog nws txiv, nws thiaj li tau thov Phab Ej kom Phab Ej txhob tua nws txiv, tab sis Phab Ej los kuj tsis quav ntsej. Phab Ej tau coj Nees Ej tuaj mus rau toj roob qaim hli. Lub sij hawm tuaj mus txog, Phab Ej kuj tau hais rau tus txwj laug hais tias ua cas ho tso Nees Ej tawm mus. Ces Phoj Ej kuj tau hais tawm los hais tias koj yuav tsum pab kho nws kom zoo. Ces tus txwj laug thiaj tau hais tias ib hav yuav tsum muaj lub paj yuav thav thiaj li yuav kho nws zoo. Phoj Ej thiaj li tau ncaj qha los mus rau lub qhov tsua nrhiav raws tsob tshuaj tam sim. Nyob rau lub sij hawm ntawd nyob nyob Nees Ej tus xib fwb kuj tau tshwm tawm tuaj, nws thiaj hais tawm los hais tias txoj khawv koob tsis muaj siab, koj puas tseem nco tau? Yog koj kawm tau txoj khawv koob no, yuav ua rau koj muaj lub hwv xyeej ntau tuaj. Ces a cas kuj tau muab txoj khawv koob ntawm no rau Nees Ej, tab sis ua rau Nees Ej kawm los tsis tau vim nws tsis xam maj muab Phoj Ej tshem tawm tau. Tus xib fwb thiaj tau yaj ntshis tawm mus. Los sab ntawm Phoj Ej, nws kuj tau nyaaj ncaj qha los mus rau hauv qhov tsua, nws thiaj li tuaj mus txog qhov chaw uas muaj tsob tshuaj nyob, qhov chaw uas muaj cov phim ntau yam thiab cov hmab dab, thiaj ua rau Phoj Ej tsis xam maj nqa lub paj tshuaj ntawm no nqa mus tau. Nws tsuas ua tau muab sab tes rau sab tes mus rau hauv hav dej uas muaj lub paj tshuaj nyob. Ces tom qab uas Phoj Ej tawm los ntawm lub qhov tsua ntawd, nws kuj tau txais lub moo phem hais tias Nees Ej twb tau tag sim neej lawm, thiaj ua rau Phoj Ej tu lub siab heev, muab Nees Ej sab tes coj los tshuab kom sov thiab tau quaj tawm los. Ces Phoj Ej kuj tau muab Nees Ej hnia qhov ncauj. Nyob rau lub sij hawm ntawd tsob paj tshuaj uas tau nkag Phoj Ej lub nrog cev, lub sij hawm Phoj Ej rau sab tes mus rau hauv hav dej kuj ntws los mus rau Nees Ej lub nrog cev, thiaj ua rau Nees Ej ciaj rov qab los. Lub sij hawm Nees Ej xeev rov los, nws thiaj tau hais tawm los hais tias txawm hais tias kev hlub yuav yog yam uas mob siab tshaj plaws, yog ua pub rau koj tus txaus siab yuav muab nws nqos los mus. Ces Nees Ej kuj pw los mus rau Phoj Ej lub xub ntiag. Tom qab ntawd Phoj Ej thiab Nees Ej kuj tau sib koom tes ua ib pab nrog cov tub rog vim yuav tiv thaiv tsov rog. Tab sis lub sij hawm Nees Ej kam ntseeg siab tus hoo mej thav tso cov tub rog siv txoj kev lav tuaj mus dhau toj roob qaim hli, tus hoo mej thav kuj tau phawm thaj theb hais kom cov tub rog muab cov haiv neeg qaim hli tua kom tag, ua rau ob tog thiaj li tau sib ntaus sib tua. Phoj Ej thiaj tau muaj sij hawm tau nrog tus hoo mej thav sib ntaus sib tua, thiaj ua rau Phoj Ej paub hais tias hoo mej thav yog neeg phem sab nraud uas nyiag tuaj soj ntsuam nyob rau hauv Tshuas Xeem, thiab yog tus neeg phem tua nws yawg. Ho hoo mej thav yuav txeeb lub toj roob qaim hli vim yuav qhib txoj kev rau cov tub rog phem sab nraud. Ces nkawd ob leeg rov qab los sib ntaus sib tua, ua rau Phoj Ej raug tus mej thav muab hno. Ces tom qab ntawd Nees Ej ua raug dag mus ib txoj kev kuj rov los ntawm toj roob qaim hli, ua rau Nees Ej poob siab heev vim nws cov neeg raug tua tuag tas. Phoj Ej kuj raug khi dai cia. Tus hoo mej thav thiaj tau hais tawm los hais tias, A Xu Li Yaum, kuv tos koj los ntev heev lawm, koj tseem tsis nyob swb thiab los? Cov tub rog muab nws txhom ntes cia, cov tub rog thiaj li yuav muab Nees Ej txhom. Nees Ej thiaj maj zeeg dhia tuaj mus pab Phoj Ej cia. Tus hoo mej thav uas tau pom li ntawd thiaj tau siv nws sab ko taw mus rub txoj saw hlau muab Phoj Ej rub rov los, ces nws kuj tau nrog Nees Ej sib ntaus. Tas li ntawd nws tseem muab Phoj Ej coj los siv thaiv nws tus kheej, thiaj ua rau Nees Ej los nyoo nws. Cov tub rog thiaj muab Nees Ej ncig cia, ces nkawd ob leeg kuj raug txhom coj mus cia rau hauv nkuaj. Nyob tos hnub tuag, Nees Ej tus a cas lub suab thiaj tau rov qab nrov los ib vuag, ces hais rau Nees Ej hais tias, Tsuas muaj txoj khawv koob tsis muaj siab thiaj yuav ua rau Phoj Ej muaj txoj sia. Koj puas kam kawm? Nees Ej thiaj teb hais tias, Kuv kam. A cas thiaj tau hais ntxiv hais tias, Yog koj kawm tiav yuav ua rau koj hnov qab txhua yam, ces koj yuav tsis tau hlub nws ntxiv. Yog zoo li no koj puas kam? Nees Ej kuj teb hais tias, Kuv tsis kam, tab sis kuv tsis muaj txoj hau kev. Ces Nees Ej kuj tig mus hais rau Phoj Ej hais tias, Yog ib hnub twg koj tau pom ib tug poj niam pauv los mus ua nas mas, koj tsis txhob ntxub nws li na. Koj yuav tsum paub hais tias tus ntawd tsis yog kuv. Phoj Ej thiaj paub tau hais tias Nees Ej yuav kawm khawv koob, nws thiaj tau hais tawm los hais tias, Kuv tsis pub koj kawm tu nrho, koj yog kuv tus, kuv kam tsis pauj kev chim siab, tab sis tsis kam koj hnav qab kuv. Yog wb ob leeg tsis tau nyob ua ke, txawm muaj txoj sia nyob los tsis muaj nuj nqis dab tsi. Tab sis Nees Ej los tseem yuav xaiv kawm txoj khawv koob, vim nws los kuj tsis xam maj cia Phoj Ej tuag tau. Nees Ej thiaj tau kawm txoj khawv koob, txog thaum kawg kuj ua rau nws kawm tiav kiag lawm. Nws thiaj li tau pab tso Phoj Ej. Ua ntej nws yuav tawm ncaj qha mus, ces nws kuj tau nqis tes mus muab Meb Tham ntaus kiag tam sim. Nkawd ob leeg tau sib ntaus sib tua yam hnyav heev, vim yog Nees Ej tsuas muaj txuj ci siab tuaj lawm zuj zus. Tus hoo Meb Tham thiaj li ntaus tsis yeej Nees Ej. Ces nyob ib pliag Phoj Ej kuj tau lawv qab tuaj, tuaj pab nrog Nees Ej sib ntaus. Tab sis nws ho raug nas ej muab nws txhom nyem hlab pas, phab ej thiaj li tau nrhiav txhua txoj hau kev, piav txhua tsav txhua yam yav tag dhau los uas nkawd ob leeg tau muaj ua ke. Txij li nkawd tau sib paub los ces thiaj mam li ua rau nas ej lub siab muag. Tab sis nyob rau lub sij hawm ntawd tus hoo me dhav kuj tau siv riam yuav muab nas ej hno. Phab ej tau pom li ntawd thiab rub nas ej los nkaum rau xub ntiag, ua rau phab ej raug hlais raug sab caj npab. Nas ej tau pom li ntawd thiaj li tau tig ncaj qha mus muab tus me dhav ntaus kiag tam sim. Ces tus hoo me dhav raug nas ej muab riam hno ncaj qha mus rau nws lub hauv siab. Tab sis tus hoo me dhav los tsis kam ua tus swb, muab nas ej rub luag los mus rau npoo roob vim yuav ua rau nas ej poob tuag mus nrog. Phab ej thiaj li tau maj zeeg rub nas ej cia thiab ua rau nas ej maj mam pib nco tau phab ej. Nws kev xav maj mam tshwm tawm tuaj, nas ej thiaj tau hais tawm los hais tias ib haav. Ces nas ej kuj txiav txim siab muab phab ej rhawb khiav tawm mus, cia nws tus kheej poob mus rau sab hauv. Phab ej ua tau pom li ntawd thiaj tau xaiv txoj kev dhia lawv nas ej qab mus. Lub sij hawm phab ej poob mus txog nas ej, nkawd ob leeg kuj tau sib hnia ua ntej yuav poob los mus. Ces zaj movie ntawm no kuj tau los xaus li no lawm xwb. Yog leej twg ho caum kuv los txog thaum kawg no thiab, thov ua nej tsaug ntau ntau. Thov nej ho pab kom like kom subscribe ua dej siab pub rau kuv thiab. Ua nej sawv daws tsaug ntau ntau es mam li sib ntsib dua rau lwm zaus.